Karena itu sering terjadi sekarang. Ye tonga faje natteri kite kongka naita mata. Ye tonga panewaki ada kongka agaga. Maka saya ingatkan, akkaresoki, appalauki, sarekkuammengngi makessingi akkalinoatta. Aga modala'na kareso linoe? Dua. Nomoro siddi, sininna tau tuoe manyawa maneng, tapi dena iya maneng namanyawae macca tuo. Aga maksudna? Ye nengka tau punnai nyawa, jana tai tuli nasappa. Salanna mi tai tuli nasappa, manyawa mi tu tai dini settu. Tapi ye nengka tau mappunnai nyawa, nafikkiriki decenna tauwe, berarti manyawa tuo toi. Ye nengka tau punnai nyawa, nafikkiriki decenna tauwe, nasapparengngi laleng kesuksesanna tauwe, berarti macca tuo, macca to manyawa itu tauwe. Nomoro dua, mega ammana sissetta wettutta tuo, tapi de tasisseng aleta tamate. Ini harus kita renungkan. Mega sissenna wettunna tuo, tapi de nasisseng alena namate. Aga maksudna? Utaneki jolo, Ibu. Iyaro ko maggau salaki, engkaga mappangaja pole laleng makkeda nusala ujama? Engkaga? Engkaga mappangaja iyaro? Engka. Yang kedua, ko mega deceng tajama, maga tasedding? Maga pappenedding ko mega deceng? Enak. Pertama, yekko mega deceng ijama, manyameng isedding. Yang kedua, ko toppigo atassalang, engka mapparingerrang. Aga maknana? Ye nengka deceng ijama, ye nengka tuli mapparingerrang, berarti sissakki tu ko aleta. Sissa laloki ro nappa mate. Tegana yaseng? Yulle pasilengengngi jae siba decengnge, ifahang hakta siba tania hakta. Aja na yurusu ko tania urusatta. Oke? Aman. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, teristimewa idi maneng sininna keluargana almarhumah, paddimonrinna iya maneng, teristimewa kepada anak-anaknya. Yang terhormat Bapak Pemerintah setempat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, Pak Imam, ufakalebbi manekki, ufakaraja manekki. Mudah-mudahan addeppungetta iye wenniwe, addeppungeng mabbarakka. Mancaji fattawe, fabbura ri sisina tau masara. Doa kita semua, mudah-mudahan almarhumah diterima di sisi Allah. Insya Allah beliau penghuni surga, insya Allah. Alhamdulillah, tentu iyaro idi to mateppe'e, agi-agi ifigau, agi-agi ijama, aja na to faja simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba keberhasilan yang kita rasakan sampai hari ini, tania tu nasaba atanrengeng sikolata. Tania to ajagongetta, tetapi itu semua karena Allah yang mudahkan. Sifa kemene nacacca Puang Allah Ta'ala, tau yang ke mandalkan alena. Siapapun itu, yang nandalkan alena tau, nacacca ladde tu Puang Allah Ta'ala itu sifat. Termasuk ada orang yang merasa dirinya ingin kaya terus. Sampai-sampai sembarang ni nafodangi tau. Naseng kafang alena lo pajabat terru. Nafakkariawa maneng ni tau. Saya bilang begini, iya keadaannya makkukkue, Bu, marommo sehat ki ko ele isteru ite koromi. Bolai dikku kanja, nalefa mi api nacappu. Otoi dikku kessing, marommo lennye paringerranna sufiri e, natabbali oto kanja. Dan itu gampang bagi Allah ingin mencabut nikmat itu. Iyanatu idi tolinoe, Yekko nakennaki faccoba, aga ibaca ko nakennaki faccoba? Innalillah. Yekko melo fabbicara hakikat, standar mi teppai ko makkokiro. Nasaba aga to fale ibaca ko tania innalillah. Tapi narekko engka tau makamnya tinggi, imannya sudah tinggi, ko nakenna faccoba makkeda, "Alhamdulillah." Bukan karena dia syukur dengan musibah itu, tapi selalu dia mengatakan, "Nafoji ma tu Fuang Allah Ta'ala naujika. Melo mi tu penre darajakku Fuang Allah Ta'ala nacobaka." Termasuk ko nakennaki nyameng, agi fau, alhamdulillah, itu normal sekali. Yang terbaik, ikku fabbicara hakikat, dega cokka jako kadiki, innalillah. Supaya isadari, maka semuanya akan kembali kepada Allah. Begitu banyak di antara kita lupa gara-gara nikmat. Takkalupa gara-gara nyameng. Iya wettunna mafaddi sisenna sogi i, siruntuki ko fasa e, "Halo anggota," nasariolomi. Dena to si anggota makkukue. Iya wettunna rakyat biasa gana anggotana, lah sisenna mancaji pajaba e nallupaiki. Orang banyak khilaf gara-gara nikmat. Mega takkalupa gara-gara nyameng. Makanya, salah satu yang membuat kita tidak terlalu terlena dengan nikmat adalah kematian. Jadi, ko tojokka ri to matengnge, sadari aleta. Sehebat apapun kita, semuanya akan menghadapi hal seperti ini. Apa itu? Kematian. Salawa enrengnge pappassalama ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkewe imuliakan ko Fuang Allah Ta'ala nassabari sifatna. Ampena. Alena pissengekki lamunna teppe'e. Alena pafahangiki sakkana enrengnge luanna fappejeppu'e. Issa pasilengengngi ja'e decengnge itu karena Nabi yang mengajarkan kita. Termasuk assarangeng nyawa siba tubu. Insya Allah, yakko yullemi maccinrolai salompena Nabitta, pasti fineddingi nyamanna amatengnge. Bapak Ibu, tomatoakku iya maneng, pada kesempatan ini, to melo ranna-ranna i cedde, bahas i cedde berkaitan dengan kematian. Saya rasa idi to Pinrangnge termasuk ki tau maupe maneng. Karena setiap kali ada orang meninggal itu ada nasihat. Tadi dari Pinrang Kota ke sini kayaknya ada takziah di pinggir jalan juga tadi. Ini menandakan parelluki simata matike persoalan kehidupan. Karena nasihat yang paling tinggi itu kematian. Jadi ko makkeda tauwe, Bu, nasihat aga kaminang matanre, de naga cottanre tu amateng. Na iyatona wita maderri, yekko nonno to matengnge, nonnomi makkaloppo curita. Tapi alhamdulillah, de to nappakkoro tau ekko ito. Nanonno acara dia, makkaloppo curita. Ibu-ibu cafaja tuli mabbici, aga madi tuli yabbicikeng. Bapak-bapak pura sigalu, taraktor, fasa, dan seterusnya. Ibahas maneng. Padahal anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam, yekko tonnonno ri to matengnge, kita pergi ke situ belajar. Minimal isadari ale. Makkeda iro pale ko to mate. Makko manekki ro. Kacimi idokkorekki. Aga yaseng kaci, Bapak Ibu, iyaro yasengnge kaci, makkeda bahasa Ugina, pakeang matuna. Onro tunana yasengnge kaci, degaga tau tulo pake. Padahal wettunna tuo iya yang bersangkutan, waju soli aga de napake. Dan itu pelajaran. Jadi wettunna tuo tauwe, nafoji melli waju soli, nafoji pake aga-aga makessing. Dan nasihatnya adalah, yekko pole amatengengnge, mau tidak mau, salama sellengngi tauwe, maka kalian dibungkus kain kafan. Kain yang tidak ada harganya, tidak ada orang hidup yang mau memakainya. Dan kita pakai itu. Itu nasihatnya. Pak, marommo to engka tau ko masoli-soli wajunna, nabangga kalada wajunna. Ekko nitani wajunna te masempo-sempo, piri je nasadega cosoli wajukku kue. Aja mo tasombong. Kenapa? Karena akhir kita nanti semuanya dibungkus kain kafan. Yang kedua nasihatnya adalah, iyaro ko mate tauwe, Bapak Ibu, okkoniro monro irita makkeda iye to matewe termasuk orang beruntung dan tidak. Aga maksudna? Iye nengka tau mate, setiap kali yang datang menceritakan kebaikannya, assaleng engka te takkappo degaga nabahas sangadinna decenna, akessingenna, berarti ini orang dalam keberuntungan. Apa de tu na yamanna na tau matewe, Pak, irampe decenna. Bahkan mohon maaf, engka tau mate, marennu mi te mate. Aja nairita. Ya. Aja nairita. Aga maksudna, apa wettunna tuo, degaga newa maneng te massasa. Newa maneng te mappangewang. Sehingga narekko engka tau mappakkoi, Bapak Ibu, ditakutkan jangan sampai ketika dia meninggal, tidak ada orang yang mau menyebut namanya. Nomor dua, aga tanranna irita tau mafuai ko fole matena, maka kita lihat sanak keluarganya, anak dan cucu-cucunya. Maga modelena, dia selalu menghadirkan Allah dalam hidupnya. Nafafahangi alena makkada, tomatuakku tenniana wai mata natajeng. Tomatuakku tenniana terri natajeng. Tapi yang dia tunggu adalah Al-Quran serta akhlak mulia dari anak-anaknya. Pak, terus terang, Bapak Ibu, maromo mofa engka tau mate, degaga nisseng anakna, temmangajini, temmassempajang. Terri sah, tapi mappakotommiro. Terri hanya sebatas menangis. Padahal yang ditunggu orang tua bukan tangisanmu. Yang ditunggu orang tua bukan penyesalanmu, tapi yang ditunggu orang tua, pertama, doanya anaknya. Yang kedua, bagaimana perilaku agamanya anaknya nanti, de toga nassasa-sasa ko mate tomatoanna. De toga nasisala-sala ko deni ga tomatoanna. Maka mati dalam keadaan keberuntungan. Pertama, yassifafaui akessingenna, yassirampe-rampai akanjakenna. Yang kedua, dia meninggalkan anak keluarga yang taat dan baik akhlaknya. Itu mati dalam keberuntungan. Terus terang, Bapak Ibu, sare-are tau mate fura unonnori, saya pelajari betul. Engka mettu tu tau mate, marua metto tau, mega tau. Mappamula hari meninggalnya sampai malam takziahnya itu ramai terus orang. Oh, ternyata orang baik. Bahkan maaf Ibu, pura ka jokka mattakziah lima lice tau. Belaku fole Sengkang, ero jo aja no tappungki kamponna. Lima lice tau. Megangi te kota ena tauwe. Aga ko mapake. Ternyata Bapak Ibu ini menjadi contoh. Makkada, yena to tuo nengka fassengereng, yena to tuo na to makessing, maka bukan hanya keluarga yang sedih, tapi orang yang mengenal kita akan merasakan kesedihan itu. Coba. Ko melo iranna-ranna amatengenna beliau. Termasuk amatengeng makanja. Baru beberapa hari dari tanah suci, dia berpulang ke rahmatullah. Aga ijama ko tana mafaccingnge? Ibadah. Aga ijama karo? Deceng. Sitongeng-tongenna. Magi naisuroki passukku ibadata karo? Pakessingi hajjitta, pakessingi ibadata, magi naisuroki? Ye tauwe ko fole tana mafaccingnge, dia kembali laksana anak yang baru lahir dari perut ibunya. Bersih, mafaccing. Neyekia, dena yamanenna tau folewe mapaccing nalesu. Afa engka mato lesu wita, lesumi mala kebanggaan. Defa nateppa kampongnge, mumpo manenni sifa aslinna. Ifoda biasa wettunna mammanasi, aja mappitangi aura'e, ingerangi aura'e, na de gaga yappitasi. Defa nalettu bolana, fita manenni foni-foni, fita manenni ellongnge, fita manenni faling-falingnge, padahal wettunna melo jokka Arafah, idokko alalewe, namo ajewe idokko to, limai idokko maneng. Coba. Makanya beliau wafat dalam keadaan mulia. Menre tana mafaccingnge, sebenarnya ifappitotori sibawa ambo anakna. Neke ketentuan Puang Allah Ta'ala lain dari yang diinginkan manusia. Bapaknya meninggal, suaminya meninggal sebelum berangkat, digantikan oleh anaknya. Ternyata setelah kembali dari sana, giliran ibu Hajjah Silah yang meninggal dunia. Apakah ini keinginan beliau? Bukan. Alena gappuai lo tania. Neyekia makkotoi hera ketentuanna. Maka Bapak Ibu, mati bukan itu yang jadi persoalan. Tapi yang menjadi persoalan adalah bekal kita setelah mati. Saya, alhamdulillah, tahun ini juga berangkat. Nafappetotorika Puang Allah Ta'ala membimbing jamaah plusnya ada di Sengkang namanya PT Darmawan. Bawa jamaah di situ sekitar 193 jamaah. Di situ jamaah selalu diingatkan, ingerangnge, meloki haji ko Puangnge, tania ko fadatta rupa tau. Meloki haji ko Puangnge, tania ko fadatta rupa tau. Rogitta fole kampong dikkubela itajeng mattau-taungeng. Nakkomi ifappada-pada matoi kampongnge ibadai sibakkoro. Itu selalu diingatkan. Kembali membawa predikat haji mabrur. Aga ciri-cirina haji mabrur? Nomoro siddi, itu haji mabrur e tuli najagai ibadana. Narawa ibadana. Assala tame wettu sempajang, najamai magatti, itu haji mabrur. Itu haji mabrur. Yakko jokke bottingnge natama wettu sempajang, mause ko de nassempajang, itu haji mabrur. Timunna makessi kongka nafau, itu haji mabrur. Itu gare te wettuna ihram. Coba lihat yang pernah haji di sini, coba lihat ketika kita ihram, dena sembarang nafu timu. De to melo mabballe, de to melo tune-tune tauwe, de to melo hina-hina tauwe. Dan ternyata itu yang mau kita bawa pulang. Jadi haji mabrur najagai ibadana. Nomor dua, haji mabrur najagai akhlakna, auratna. Haji mabrur najagaiwi bicaranna, werekkadanna. Aja lalo nirita ko to jokka bottingnge, tame wettu sempajang sibu mappafi pungaji. De nawedding fasijama sempajangnge, nafasijama, de naje nafasijama, mappasijammu mani. Nah, apa sibuk ni ko botting. Nallufai manani fangajana pambimbing. Loni lesu tampil mappitanni ulawenna, loni lesu tampil mappitanni foni-fonina. Sehingga Bapak Ibu, takutnya kita mengandalkan diri di hadapan Allah. Ita gare biasa idi. Maga pappenetita kongka tau. Wettunna defa nale nakkattaie makanja ko idi, sisenna nale nakkattaie takkalufa, maga pappenetita ko mappakoi. Nah, begitulah bahasa sederhananya orang yang ditakdirkan haji, tapi dia tidak menjaga hajinya dengan baik. Wettunna je sebelum muale tu hajimu tu mupapole tu haji, ne je lebbi menre mammanasi makanja, mabbenni ko hotel transit matunru, jokka Mina rapa, semuanya, semuanya, semuanya. Lasangeng sisenna furani nafapole manenna, la haula, malanggar si, najama maneng si anu dena sicocoki agama. Makanya Bapak Ibu, ini pertama yang mau kita sampaikan. Puang, almarhumah Ibu Hajjah Sila, tatarima hajjinna, Puang. Terima hajinya. Kenapa? Al hajjul mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah. Maka dia Nabitta, naiya hajji ditarimai, de gaga balasanna sangadinna surugana Puang Allah Ta'ala. Haji yang mabrur, tidak ada yang balas itu kelak haji mabrurnya seseorang kecuali Allah balas dia dengan surga. Coba iritai paddimonrinna almarhumah. Sekilas ko itangngai soleh-soleha semua. Fagama. Dan semuanya memang orang yang mati dalam keadaan disenangi oleh Allah, engka itu amalanna makanja. Nah, itu amatengeng makessingnge berasal dari akhlak yang baik. Iko melo ko mate makessing, pakanjaki sipamu, melo ko mate makanja, pakanjaki gau'mu, de mulle mate makanja ko tuli sala kedoki. Ndak bisa. Dan kita lihat bagaimana meninggalnya almarhumah. Subhanallah. Engka keluargana pangaji. Anakna soleha, masole. Bicenne mau fetu anakna. Nah, tapi sekarang sisa empat. Luar biasa ro batena didi anakna ri agamae. Paggure pona ri decengnge. Sehingga Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, inilah keberuntungan hakikinya orang tua. Bukan karena banyaknya hartanya anaknya, bukan karena luasnya sawahnya anaknya, tapi anak e passempajang, anak e pangaji, dena selleka parru massilessureng. Di situlah beruntungnya seorang orang tua memiliki anak. Bapak Ibu yang terhormat, selanjutnya saya ingin mengajak kita begini dulu. Engka aga-aga tanawa-nawai sebelum matinroki. Dan itu bagus. Afa yewi tate sesa makukuewe, yena melo matinro ina laingngi mi tuli nawa-nawai. Koniro mompo maneng anu de nengka nifikkiriki ko elei, maneng kalau mani matinro nifikkiriki. Anu de nengka nirampe-rampe wettunna mulawenni lo mani matinro nairampe. Maka ada hal baik sebelum kita tidur, parellu tarenungkan. Aga yero? Nomoro siddi. Renungkan iye. Selama engkaki ko leppangeng, engka moga tau madeceng gara-gara idi. Renungkan itu. Siattaunni engka ko leppangeng. Megani tu sissetta to. Pertanyaannya adalah, engka moga tau madeceng gara-gara idi selama kita ada di sini? Dettoga na selama ini mancaji racungngi. Tillele mappassasa-sasa, mappaluttu-lettu ada salah. Kami tutu to yero. Ina dena tennang mita to massilessurengnge sia maama aja di carana napassara-sarangi to massilessurengnge. Aja di carana bara nonnoi dalle'na tauwe. Tengka totu tau tugasnya begitu. Maka saya mau bilang, renungkan ini sebelum kita tidur. Engka moga tau madeceng gara-gara idi selama ada di sini. Terus terang uhodaki, Bu, Bapak, ye nengka tau tuoi laginna dega rampai, lebbi-lebbi ko mati. Ye nengka tau tuoi laginna dega sengai, lebbi-lebbi ko mati. Tapi kalau ada orang selama dia hidup, dicari kalau tidak ada, senang orang kalau dia ada, maka orang itu sampai habis tubuhnya di bawah tanah, pasti tidak pernah habis irampe kepada rupa tau. Coba. Makanya saya biasa bilang, aja ji na to mabangka. Di. Na dessa tu nale gagatta tauwe ko to cawa cabberu. Betul. De tu na taddenna ulawengnge ku ihargai tauwe. Engka to wita tau nappi 3 gerang ulaweng Dubainna. Namo ellonna makeddo to giling. Jangan. Kongka pangka, akessiki ko tau, na dessa tappa nonno pangka ku ihargai tauwe. Itu renungkan itu. Aja ni tuli rutettu mi renungkan makkeda, wah, tega sika wala melli laha kosong, apa mega mo di lobang. Katutu tu ina melo matinro inu tuli tanah mi nasappa, tesi monro melli tanah. Tesi monro melli perumahan, tesi ero terru, ero terru, tesi monro mengusaha, usaha, usaha, usaha terus, sehingga dia lupa sibuk dengan usahanya. Ternyata dia tidak menginginkan dirinya dibahas terbaik oleh manusia. Ifoji mana saja itu lino, neki aja lalo tuli lino, patoka lino, terru lino, terru. Bahaya ladde je tu ko nafuataki lino. Itu bahaya sekali. Ifangajari matu ko decengi naseng alemu namurusu itu ko nafuataki lino. Bangi matu te ko masigi mantang-mantang maja fabbangi naseng, dega lo masigi mana kaje fabbang mappakoro. Itu ko nafuate te lino. Banyak. Makanya sebelum kita tidur, renungkan itu. Aga renungkan. Selama engka ka ko Leppangeng, selama engka ka ko Pinrang, engka moga to madeceng gara-gara iya. Nomor dua, aga parellu irenungkan. Kira-kira melo isadari ale. Aga, Bapak Ibu yang saya hormati, jadi aga parellu irenungkan sebelum kita tidur. Pertama, renungkan iyaro makkada, engka moga tau madeceng gara-gara idi. Nomor dua, yang perlu juga kita renungkan sebelum tidur adalah taitai aleta sampai hari ini. Cammingi aleta sampai hari ini. Kira-kira ko tappa yale nyawata ko subuh, nale Fuang Allah Ta'ala taro-tarona ko subuh, sudah siapkah diri ini dengan akhlak begini menghadap Allah? Ya. Jadi pertama, engka moga decetta tasedding. Nomor dua, sudah layakkah diri ini menghadap Allah ketika sebentar subuh kita kembali ke rahmatullah? Itu renungan itu. Jadi aja tuli mita aleta lo malampe sunge. Aja tuli mita aleta mawatang. Iya nengka deceng tapigau, iya nengka deceng tajama, akkadeki deceng paccappureng ku ammana. Aja ni jama bawang. Termasuk nasihat juga, aja ni banggaka ko engka deceng pura pau. Pura jama. Engka to tu to iyana to siruntu tappa tahajudna nabahas. Samanna alena bama tahajud. Itu siruntu. Samanna nabangga kala deru ibadana, namuji tau najama mato demi nappa pau. Jangan banggakan itu. Bahkan syaitan itu, Bapak Ibu, kalau dia tidak mampu menggodamu dengan keburukan, maka dia menggodamu dengan kebanggaan ibadah. Itu hati-hati. Asetta engka assibicarangenna Fuang Allah Ta'ala siba Iblis. Makkeda gara-gara ana eppona Adam Puang wessu pole suruga. Tennapodo Puang nassabari assurekku pole suruga, palampengekka umurukku lettu kama lino, nomoro dua loka goda ana eppona Adam. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, goda dari depan, goda dari belakang, goda dari kiri, goda dari kanan. Tapi dia mulai goda dari atas dan di bawah. Agaro dari atas, hamba Allah yang selalu memohon petunjuk mello doang esso wenni. Agaro pole bawah, hamba Allah yang selalu bersujud memohon perlindungan kepada Allah. Utanaiki jolo. Pura maneng matokki anak-anak to, puraki anak-anak to. Namo iya pura mato anak-anak. Onnangi joro bunga engkaku nasa katena anak-anak. Sawi anak-anak paddawa. Saya mau begini. Tinggal ragare wettutta anak-anak, wettutta beccu. Iro wettutta beccu. Marommo macaiki ko engka manu anritta di. Boy caita ko engka manu anritta. Idi anri aga macai tokki ko engka manu kakata, wettutta biccu. La sisenna maloppo manengngi. Engka maneng na sikolana, maccani sappa dalle, newani kakana makkara-kara. Pada alena nasi anri-anri, manengka. Nasaba wettunna anak-anak asetta makkeda tomatoe, iyatu nanae malaika. To, itu nanae malaika. Aga maknana? Wajar seorang anak dia sayang kakaknya karena dia bersama malaikat. Dia sayang sama adiknya, dia bersama malaikat. Tapi sisenna pada manenni, pada macca manenni, sappa dui, hebat manenni naseng alena, dan seterusnya. Mabbicini setangnge supaya napassara-saraki massilessureng. Akko to tu wettutta biasa anak-anak. Idi mi lo messani bapak. Bapakku ini, oh, bapakku, jangan ada ambil bapak, marah ka tu itu wettutta anak-anak. Ah, jangan ada ambil mama, mamaku ini. Lah, sisenna maloppo maneng, dena galo tungkai bapak. Dena galo tungkai. Sebenarnya Bapak Ibu, kita salah itu karena syaitan. Kita melanggar itu karena syaitan. Utanaiki jolo. Icuritai jana tauwe, makessing atau maja? Magi pale najamai tauwe. Degaga masangi makanja ku icuritai jana tauwe. Yale gaganna tauwe, makessing atau maja? Degaga masangi makanja, tapi magi na mega tau poji mala gaganna tauwe. Di situlah syaitan berhasil menghasut kita sehingga dia tidak tenang anak cucu Adam berbuat baik. Makanya tegi-tegi monro mega deceng, okko to tu berusaha setangnge tama maddusa. Yo. Contoh, ita gare egana masigi. Marommo tu agaji, agaji ijama ko masigi e. Akhirat mi koro. Aga ijama ko masigi e, deceng sempajang. Na marommo irita iyaro mana kaji mappangewate ko masigi. Padahal akhirat ijama koro magi. Nasaba setangnge de na tennang. De na manyameng naseddi ko anak eppona cucunya Adam melakukan kebaikan. Maka musuhmu bukan tetanggamu, musuhmu bukan saudaramu, musuhmu bukan teman sekantormu, tapi musuh yang nyata bagimu adalah syaitan. Makanya maka di ayat e, "Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira." Sininna tau mateppe'e pamegai paringngerammu ku Puang. Maaf. Ye nengka kaka peddiri anrinna, anri peddiri kakana, tanai gare aga jawabanna. Lennye paringngerakku. Magi mupeddiri anrimu, lennye paringngerakku. Magi muewai kakamu, lennye paringngerakku. De iyami to na to tassala ko lennye paringngerangnge. Makanya itu ko macai i tauwe, wah, ko ditu monro puncana, macalla maneng to lalena. Palennye paringngerangnge ko to wettue. Maka orang yang dalam keadaan marah, bersihkan dia, sucikan dia, suro majjenne. Niga to macai, niga kamma nengka faccecere kue, de to ka faccecere kue. Suro matinulu-tinulu majjenne. Kamma niga namisseng ka faccecere, niga namissengi. Ya. Itu mohon maaf, ye nengka to maromo faccecere, itu ciri-ciri, ye fa najjenne ko le massempajang, Pak. Itu ciri-ciri itu. Ye nengka to cedde-cedde, anu dena wedding isussai na masussa, anu dena wedding maranaka na masussa, itu tau ciri-ciri, ye fa najjenne ko le massempajang, de gaga jenne na ri massempajang. Karena marah itu tidak bisa hadir ada ketika ada wudu dalam diri kita. Coba. De to gaga macai onna wettunna macai mai, de to gaga. Alhamdulillah. Aja ta macai, jangan ta macai. Ya, alhamdulillah. Hadirin yang saya hormati. Nah, agapi parellu usampaikan makkukue Bapak Ibu. Sekarang ini kita berada di tahun baru Islam kita. Jaji mohon maaf, iye cok lu meloka palempu cedde iye. Afa mega mopa ri pallawangetta masengngi uleng Muharram, uleng maja. Aga nakajadiang kira-kira? Narekko uleng Muharram, uleng malebbi, na makkedaki uleng maja, na iyaro iti mati. Mohon maaf ini. Agana kira-kira melo iyappangolokko Puang Allah Ta'ala, na iyaro Muharram arba'atun hurum, uleng makessing, uleng malebbi, sisenna idi engka yengkalinga, yasengngi maja, na iyaforo iti mate, yasengngi maja uleng Muharram, magani ku makkoi. Meloka pallempuraki cedde'i. Supaya makessingngi, mafaccingngi ro ateka e, aja naenrekiki bicara-bicara lele ya de tapahang. Maaf ya, pertama, marommo idi te sesa mappasicocok-cocok di luar dari jangkauan ilmu. Magi naseng na maja Muharram, apa engka haramna? Wah, wah, wah. Engka naseng haramna Muharram. Jadi harangi naseng, makanya makurang tau mangacara ko Muharrangi. Engka naseng haramna. Oh, iya, ke, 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 ke. Melo Lo toki malengi battua tanah haram apa koro? Na tanah haram masana ero. Aja tuli mappasicocok-cocok. Sekarang utanaiki, taddampengka, taddampengka. Melo to sederhana toh, contohnya toh, logikanya toh, loki gaya kaya tau jaidi. Cuma memang ni, mappakutu tuleng, catu yakkeda maja. Nggak bisa. Ini pernah terjadi, Pak. Mohon maaf. Ini pernah terjadi. Aja no teppuki kampungna, tapi ada. Ada dulu tempat, napodang metto Pak Imang. Kede Pak Imang, aja lalo mappangupureng Iqra. Mohon maaf ini. Naccaladde ya pangupureng Iqra. Aga alasanna? Kerra pa kampungnge. Aga missengngi Iqra pa kampung, Iqra ya pangupureng. Nasaba nasengngi Iqra kerra. Kerra amani pa kampung. Ini bahaya ini, Pak. Mana kamu papa kora-korangi? Nacai ya pangupureng Wailung. Magi nasappa walung. Iwalung maneng ammaki nasa seddi kampong. Namo tania wailung ipapanguppureng iwalung maneng toki matu. Ko naratte wettunna. Dan ini jangan sampai hadir dalam benak kita. Yafala ulenna tauwe, nappa de tisseng uletta. Tahun barunna tauwe iperingati, nappa tahun barunna alena de nissengngi. Ini rawan ini. Wah, ko akhir tahun i mattunu bale to. Narayakatto tahun barunna tauwe, nappa tahun barunna alena de nissengngi. Uleng malebbi ulenna, nafa kareba, nasani maja ulenna. Ini yang harus kita perbaiki sebelum kita meninggal dunia. Aja lalo. Kato iyaro nasa ustaz, engka je fa, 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 fasero, fattafi, fattanda. Aga gunana ero ustaz? Itu sennu-sennurenna torioloe. Iyatu torioloe, Pak, de namacca mabbicara. Ko mappangajai gau nafake. Kedo nafake. Sennu-sennureng asenna. Fassero, aga katana fassero, tennapodui sero dalle'e. Fattanda, aga gunana fattanda e? Melo yabbiang majae, yale makessingnge. Sennu-sennureng yuhibbu tafaul, napoji Nabitta tafaul, sennu-sennureng, nacacca femmalie, tasyaum, nacacca Nabitta femmali-femmalie. Cuma yasengnge sennu-sennureng, faddoangeng ri gau'e. Aga yaseng faddoangeng ri gau'e? To melli fassero, aga katana, isero i dalle'e. Neyekia, aja na to melli fassero, nappa ti matinro, aga lo musero. Betul? Iko carana longka dalle ko ti matinro, dalle aga lo musero. Melli fattanda, gunana fattanda, yabbiang maja, yala makessingnge. Na dikko ki tu nanna, namu tena urusammu murusu to. Aga gunana fattanda, ko mappakkoi. Jadi maknanya adalah apa yang kau beli, mappassagena asenna. Yang terpenting di situ puasa, Asyura dan Tasu'a. Itu yang terpenting di situ. Buka puasa tau aga nafake bubur tujuh rupa. Maneng ka bubur tujuh rupa, mana tania jalangkote. Mana tania ketari mandi. Ternyata hari itu dikatakan hari sedekah. Yero bubu e tassibammi te yaleng, aga senna 1 liter saja itu yaleng tau e, aga senna je ero. Berpulu mega ladde ni nakenna. Masempo na maroa, itu bubur tujuh rupa. Akkattana, tennia to jumlana bubu e farellu, aganna fale farellu, assiama amakengnge. Namo de na malunra anrewe, yekko makessingngi asseddi-seddi, okkoni tutti malunra atuo-tuongeng. Itu kan sering terjadi. Namo maga kessinna kapurungnge, ko cileta mi de na manyameng yanre. Tapi ko to sibawa maneng, hai, namo paccukka mi na duro bale manyameng to yanre kapurungnge. Apa yang membuat enak bukan kapurungnya, tapi kebersamaannya. Itulah yang mau kita ambil di tahun baru Islam. To melo tingkatkan asseddi-seddingnge, to mapparenta sibawa to ifarenta, rakyat pada rakyat siama-ama mattuju kampong. Magi nafarellu yero? Nasaba de nulle nonno fammasena Puangnge ri kampongnge, yekko idi fakkampongnge, de na to siamase-mase. Itu ndak bisa. Makanya ini penting. Loki lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, sudah siapkah dengan diri seperti ini? Sudah siapkah? Rogiki yekko 20 taung labe'e, ye matoro sifa'e makkukue, rogiki ama ittana na 20 tahun yang lalu, ye matoro ampeta makkukue. Yasengngi facceccereki tonriolo, facceccerepi ya taung. Yaseng masekkeki wenni, masekkepi ya taung. Rogiki ko timappakkumiro. Manengka, nomoro siddi, dena tattamba umuru'e secara hakikat, lahiranna tattamba, tapi secara lahir, hakikatnya berkurang jatah hidup kita. Dega tasedding tarogi. Yekko irisseng umuru'e takkurang, na dosai tuli tattamba. De tarogi tasedding. Irisseng ale tuli takkurang ero umuru'e, tapi dosai tuli tattamba. Coba bayangkan itu. Yang kedua, maladde inawa-nawai ko kurangi dui'e, tapi de nengka ninawai ko kurangi nyawae. Nappase'e. De nengka ninawai ko takkurangi sunge'e. Esso-esso takkurang sunge'e, de nengka ninawa-nawai. Tapi yekko gaga takkurang, tassiminggu nanawa-nawai. Padahal umurnya setiap hari berkurang, dia tidak pernah renungkan, Bapak Ibu. Maka ini musibah yang terjadi, tapi kita tidak sadari. Makanya lesu ka pemeng, terutama anakna almarhumah. Apa yang saya mau bilang? Anda sampai di titik ini, itu karena ada orang hebat yang mendoakan kita, orang tua kita. Orang tua kita. Terus terang, Bapak Ibu, tarasaka je tu maga wattutta mimana. Wih, Allahu Akbar. Di? Maga rasana wattunna te mimana, dega nyameng. Pak defa wissengi faddina, Pak defa nengka wimana. Intinya degaga nyameng ko manakeng. Dega nyameng. Pokokna asal engka makkeda manyameng mimana, apparessa-paressaki. Dega, mappammula normal lettu isesa, de jega nyameng. Sewali aje ko fottanangnge, sewali ko kuburue. Pertaruhkan nyawa. Bahkan wanita yang meninggal ketika dia dalam keadaan melahirkan itu syahid. Onro tanrena darajatna ero. Aga maksudna bicara? Anda berada di titik ini, tidak sedikit air mata yang keluar. Dari mana air mata itu? Dari hati, dari jiwa dan perasaannya ibu selama ini mendoakan kalian. Tasengammani alena Fung Haji Sila, almarhum, almarhumah. Wattunna engka ko tana Makkah, pasti tuli anakna nello doangeng. Pasti anakna. Dan tidak ada orang tua sampai hari ini yang senang dengan kesengsaraan anaknya. Tidak ada. Assaleng engka noloi anakna, alena jolo mpawai, alena jolo rasakangi. Bahkan degaga katinja-tinja, kapau-pau, kananna-nanna kecuali orang tua. Makanya biasa ya wappalettukeng, aja lalo nakko anggotata molliki, namo de nrulle kedo tokki. Sisenna matu amma'na mapparelluangngi, namo naulle makkeda to de naulle. Ketua anak-anak mappakoro. Bahkan mohon maaf, saya mohon maaf. Aga carana mappideceng ko tomatoe ko deni gaga? Itu ko tuo tomatoe we, iri semua makkeda, "Oh, mappakko carana." De nawedding to maggerra-gerra, de nawedding sakkarufi fodangi ko tuo tomatoe ko iri semua jangka. Tapi ko mateni tomatoe, aga carana mappideceng? Nomoro siddi. Tennia bang alena upodang, mui di upodatto, iyaro deni ga tomatoanna. Nomoro siddi, yekko puraki massempajang, ello doangengngi tomatoatta. Aja lalo tasalaiwi onro sempajatta sebelum ello doangengngi tomatoatta. Utanaiki jolo. Iyaro idi tomatoe kega mega, paddongengnge ri ana'e atau mello doangengngi aleta sendiri? Paddongengngi untuk anak atau mello doang aleta sendiri? Orang tua pasti mengatakan, "Megangi paddongekku, Ustaz, untuk anakku daripada mello doang aleku." Messuka makkareso, Ustaz, aga je usappa kasi, cukup iyaro wanrewe, cukup iyaro wabbajajue, cukup iyaro kasi ufake tudang. Iyatonaro wanyameng-nyamengi. Na degaga fassabarenna, Ustaz, welli galung, welli dare, welli aga, ciaka ki fandang inteng anakku, Ustaz. Pasti begitu semua orang tua. Naliwa ladde rejji ko nafandang inteng kita, Pak. Narasaka ladde tomatoe ki fandang inteng, we. Olo iya'na nangga reme tauwe. Aja muangga reme anakku. Ina tu mebbu banting tulang esso wenni tomatoe. Siang malam, milla lekke'na mappallaung. Defa nafita matanna essoe kasi motoni massempajang subuh nappa jokka. Kalamanna de naite anakna jolo jokka nappa desi nasiruntu nalisu. Itu orang tua. Sisenna matu mello doang si, tennia alena nello doangeng. Siapa yang dia doakan? Anak-anaknya semua. Bahkan nallufai mello doangeng alena. Malleppe'i tauwe matu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nalliang waju baru anakna, kalamanna alena mabbaju sempo. Waju jek-jek ipake. Itu orang tua, Pak. Maka ko furaki massempajang, aga maksudna ye gagae? Yekko to mappoji ko tomatoatta, assempajakki di anakna. Sempajakki. Ekko to pura massempajang, aja tasalaiwi onro sempajangnge sebelum ello doangengngi tomatoatta. Bapak Ibu, saya punya anak, ero anakku macoe, kani ko pondo'e. Ya, parellu ki falempureng apa tasengamma tongekka kallolo. Pa mega wita sibici, kede tanya toga je kallolo faccara mae. Alhamdulillah ada anak saya yang sulung di pondok sudah mau naik kelas 2. Saya ingat ketika dia mau disunat dulu, waktu nali sunat. Ero anak monri makkuke sunat laser napake, dega peddina. Natanaika indo anakku, anakna matuakku ero wettue. Ada, magi tacawa? Cocok ni toh? Ya, ini apa dia tacawa paling? Lucu-lucu. Ya, saya ingat itu. Makkeda indo anakku ero wettue. Tabe Pung, loi sunna wijai. Makkedaka bandi, tasunnani. Bayangkan, alena loi sunna, iyana turuni pusa. Orang tua begitu. Ujian PNS si anakna, alena tu mause. Ujiannya anakna, alena tu mause. Pokokna de gaga. Ini tomatoa. Sunna lasar toparo. Di mana nafada sunna na kapang alena biasa, apa alena mana biasa. Asli na mana sunna biasa. Ya. Aja na tette di bu urus saburane. Ada maknana. Orang tua begitu semua. Degaga narasakan tomatoe, ye kongka narasakan anaknya, maka dia terlebih dahulu merasakan. Makanya ada beberapa orang tidak bisa dibohongi. Pertama, istri itu tidak bisa dibohongi. Yang kedua, ibu tidak bisa dibohongi. Jadi kongka burane, napoji belle benena, na berhasil moho makkukue. Cami tu masussa ibu na de na. Nanissa beneta tu. Ibu pun demikian. Depa namalasa anakna, engka memang ni mompo, jadi rasa lolo, rahim. Itu baku connect dengan dirinya. Lo masemmeng anakku ko Juppandang, lo makelu anakku ko Sengkang, terri anakku ko Barru, engka peddiri anakku. Dia tahu itu. Dia tahu. Maka anak yang baik, ketika dia selesai sholat, yekko pura massempajang, de nasalai onro sempajanna, sebelum maddufesu ku sujjadanna, mapparafekengngi millau doangengngi tomatoanna, "Eh, Puang, ketu tomatoakku kasi. Ketu tomatoakku." Nomor dua, aga kewajibatta di tomatoe ko mate ni anak, aga di kewajibatta anak e ko mate tomatoe. Nomor dua, iko nakenna-kennaki dalle, assidekka-sidekkakengngi tomatoe. Ya, mohon maaf ya. Aja lalo yasekkekengngi tomatoe. Na dessa na kena sekkekengngi wettuna tu. Kurussu mange. De nengka nasekkekeki kalamanna, mattulili inrenna, nabalu galunna, nappakatanniang agaganna, demi anak-anaknya, passikola anakku, fattuntu anakku. Aja muassekkekengngi tomatoe. Pa engka to wita tau mabessa ladde ko tau lengngi nappa masekke ko indo ambo'na. Bahkan maaf, sekelas Hajar Aswad saja, Hajar Aswad yang ada di Makkah itu, di Ka'bah itu, lebih malebbi indo'ta tabau daripada Hajar Aswad. Itu mulianya ibu itu. Mulianya orang tua itu. Naegana tau sipejja-pejja lo mabbau koro. Siaga ongkoso'na menre koro. Menre makkukewe aftur, menre biayana umre makkukewe. Kisaran 40 juta ke atas orang naik ke tanah suci. Musappa suruga mabelae, pessu ongkoso 40 juta, nengka suruga ku boleh de nengka muita indo ambo. Itu pun maaf, menreki kero, maderri dege soroseng apa yala kebanggaan mi haji. Yala kebanggaan mi umroh. Ada ibumu, ada bapakmu di rumah yang jauh luar biasa mendoakanmu. Tapi engkau sibuk dengan surga yang jauh, tapi ada surga di rumahmu kau tidak pernah lihat. Siapa? Ibu dan bapakmu. Tuh. Sekarang, aga nafale melo yappitang. Iyanaro, sidekka-sidekkang. Temonro masigi tau ko, temonro masigi. Di sini. Engka tokoro, engka tokoro. Mega masigi. Magi tecaccata ikkero. Siaki massilessureng, fetuki, aruaki, aseraki. Na mega mua malia pulsa data na iyatu. Mega mua malia rencong. Magi je. Siaki massilessureng, aseraki, seppulo mo sebbu siddi tau silessureng, asera pulona sebbu siulake, tawa anuna bapakku kasi, sumbangakku untuk bapakku, sera mo pulona sebbu. Koloki makanja-kanja, fagenne siddi juta. Tassera tuta 50 sebbu siddi tau. Na de namu bangkerro ko tomatoe mupakanjaki. De murogi. Tapi nyatanya banyak di antara kita nangke-angke mofa tomatoan. Saya mohon maaf Ibu Bapak, mohon maaf, de namarigo podaki. Bicenni wedding yelli-yelli tomatoae. Namo siddi miliar tomatoakku welli to, yang penting wedding itu. Saya masih kecil meninggal bapakku kasihan. Iccu mopa. Namate tomatoakku burane. Bicenni wedding yelli-yelli siddi miliar, namo siddi miliar welli to. Yang penting fale sungka tomatoakku. Tapi de' gaga laleng. Maka kita yang masih hidup orang tuanya, magi muceng marangi. Apa melo kutu metu malangi na de'ni gaga. Magi muceng palengngi agaga, sidekkaiwi. Minimal ko de' gaga wisseng wedding molangngi, jagaiwi perasaanna bara' de'na tersinggung. Jagaiwi paringkalinganna bara' manyamengngi pappeneddinna. La haula wala quwwata illa billah. Makanya anaknya almarhumah ini, itu tadi saya pesankan. Ko engka dalle-dalleta, sidekka-sidekkangengngi tomatoae kasi. Sidekka-sidekkang. Malam ini pun sedekah. Itu kegiatan takziah itu sedekah itu. Aga yanre makkuke kafa sidekka. Tana podo tame ke wattanna tauwe, nafake pigau deceng, naruntu appala tomatoakku. Itu kan sedekah. Sumanga pa ko to mateng. Nengka anakta maringerrang. Apa tania ongkoso cedde i. Tania biaya cedde. Ekko anak-anak de' gaga pahanna, Pak. Emi tu nafo tangabu. Ko tau de' gaga pahanna tangabu, yaseng tangabu. Bukan me ko makkeda 10 juta nasa Muhammad tangabu, siammu dalakeng. Tau de' gaga pahanna i. Aga ko makkeda tomatoa fale sungga mana ke wai susu sitettiku aga lo makkamajareng. Fale sungka roja siwenniku aga lo makkamajareng. Tidak bisa. Maka seorang anak yang baik, maaf, ko makessingi ko tomatoanna siddi anak-anak, pasti ko engka to anakna matu itu, makessing to anakna ko alena. Itu bawa ya wala prinsip. Makanja ka ko tomatoakku, nasaba engka to anakku. Magi, ko makanja ka ko tomatoakku, pasti makanja to anakku matu ri aleku. Iya nengka manittu, makessing ko matuanna. Oh manittu, engkalingai mani. Oh manittu, kalingai. Pak biasa to bitang ka manittu na caccalada matuanna. Kato manittu ero na caccalada matuanna. Engkana ibu-ibu biasa maddepperi kana ustaz, taniami tu idi mole matuakku. Kak magi memang ina sanamo mak lampir cau to ko matuakku nole. Kak ongka metto pole matua sala kedo to. Jaji de to tu nawedding salah kamana manittu engka to matua macigau. Ya, iyamiro manittunna cantik e na sayang. Ero kasi manittunna macommo e masabbung e na caccalada. La haula wala quwwata illa billah. Aja lalo na aja lalo. Aja na gara-gara waramparang tafasilellengengi anakta. De tu gana anak lo mafeddi. De gaga anak manittu lo kasiasi, mamadai bati makkareso sowenni mappallongi banting tulang siang malam. Aja lalo mufasibanding-banding anakta. Mage, yakkitaureng matu ko matoaki, iyaro isayang ladai de najampangiki. Betul? Iyatu mega icacca ladde e rawaki ko to malasa. Alena bissai temeta, alena rawaki. Makanya jangan pernah banding-bandingkan anak kita. Bapak Ibu yang saya hormati, meloni sijang maccarama kan. Saya cuma mau bilang begini, Bapak Ibu. Pertama, iyero yasengnge amatengeng tongeng. Ya. Tongeng. Aja lalo tangga enteng. Yekko koki lino maferri, engka mo cappa'na. Yekko koki lino manrasa-rasa, engka mo batasna. Tapi yekko koki ahera mapperri-ferri, de gaga cappuna ferri. Ressa siressa-ressana. Yang kedua, yekko koki lino maferri, wedding moki nabantu tauwe. Wedding moki natulu tauwe. Tapi koki ahera maferri, de gaga yaseng. Urusi alemu nafsi-nafsi. Aga maknana bicaraku? Tabe. Lino Bapak Ibu, onro kareso. Aga maknana? Duang rupa yakkaresoi makkukue. Nomoro siddi, akkaresoiwi linota afa lino yonroi. Terus terang, ye keadaanni makkukewe, maromo yefa nahargaiki tikongka naita. Yefa nafakalebbiki tikongka maka. Akkaresoki, akkaresoki. Yang penting jangan banding-bandingkan kalau ingin memuliakan orang. Pappada-pada manengngi tau. Cuma itu sering terjadi sekarang. Ye tonga faje natteriki tikongka naita mata. Ye tonga panewaki ada kongka aga-aga. Maka saya ingatkan, akkaresoki, appalauki, sarekkuammengngi makessingngi akkalinoatta. Aga modala'na kareso linoe? Dua. Nomoro siddi, sininna tau tuoe manyawa maneng, tapi dena yamanna namanyawae macca tuo. Aga maksudna? Ye nengka tau punnai nyawa, jana tai tuli nasappa. Salanna mete tuli nasappa, manyawa mitu tai dini settu. Tapi ye nengka tau mappunnai nyawa, nafikkiriki decenna tauwe, berarti manyawa tuo. Ye nengka tau punnai nyawa, nafikkiriki decenna tauwe, nasapparengngi laleng kesuksesanna tauwe, berarti macca tuo, macca to manyawa itu tauwe. Nomoro dua, mega ammana sissetta wettutta tuo, tapi de tasisseng aleta tamate. Ini harus kita renungkan. Mega sissenna wettunna tuo, tapi de nasisseng alena namate. Aga maksudna? Utanaiki jolo, Ibu. Iyaro ko maggau salaki, engkaga mappangaja pole laleng makkeda nusala ujama? Engkaga? Engkaga mappangaja iyaro? Engka. Yang kedua, ko mega deceng tajama, maga tasedding? Maga pappenedding ko mega deceng? Enak. Pertama, yekko mega deceng ijama, manyameng isedding. Yang kedua, ko toppigau atassalang, engka mapparingerang. Aga maknana? Ye nengka deceng ijama, ye nengka tuli mapparingerang, berarti sissakki tu ko aleta. Sissa laloki ro nappa mate. Tegana yaseng? Yulle pasilengengi jae siba decengnge, ifahang hakta siba tania hakta. Aja na yurusu ko tania urusatta. Oke? Aman. Itu mega mancaji lasa makkuke, fa namu tania urusanna lo to na urusu. Namo lakkaina te macommo, alena to mause. Namo benena te madoko, alena to masemmeng. Tega naseng lakkainna sengaro, nasella commo'na. Tega benena saro la dokona. Nafanrasana ro benena, aga missengi den kanappau. Ya, coba. Jaji ko de nasisseng alena yero tauwe ri alena, ina tu ampai mega tau anu sala najama. Nafahanna anu majana jama magi de nasisseng. Ita kare ko to maggau makalalengnge, engka tu aja je mujama yatu jama-jamangnge, anu sala yatu. Sissakki ero. Sissakki. Makanya Bapak Ibu itu tadi saya ingatkan, modala akhirat. Aga maknana? Modala lino nange, afa engkaki ko lino akkaresoki. Nomoro dua, lo yakkareso akhira'e. Magani yakkareso akhira'e, nafa to melo jokka koro. Di, yakkaresoi linota, nasaba lino yonroi. Yakkaresoi akhiratta, afa to melo jokka koro. Ibu, aja tacoba-coba jokka Juppandang ko dega duita. Nappatta marakko lettu. Aga maksudna? Sedangkan kampotta ko dega modala manrasaki. Apalagi ko kubburu, iyana dega modala kubburu muti aja mucoba-coba. Nabalender ko malaika ko riawa. Nah, to? Aga maksudna bicaraku iye? Sebenarnya itu ko to massempajang, modala akhirat itu. Itu ko to makessing timu-timu modala kuburu itu. Makanya makkeda to riolo, aja nasaleki aga. Pertama, aja nasaleki tonangan malessi, paringerang. Tuli maringerraki. Yang kedua, aja nasaleki lampu teppedde, tau e ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro tellu, aja nasaleki buju temmetti, faddissengeng. Nomoro eppa, aja nasaleki boko temmawari, amala madeceng. Bapak Ibu, mungkin cukup sekian takziah kita. Hakikatnya, kematian itu hal yang pasti. Ya, wedding ammani, lesuki matu bolata, tanawa-nawai aleta, tafikkiriki aleta, selama ini, aga ijama, yekko deceng pale tingkatkanni, akkuragaki, sarekkuammengngi naccappuri manekki deceng, insya Allah. Dan apabila itu keburukan, saya mau sadari diri secepat mungkin. Apa tette tu tasessa aleta. Sedangkan deceng ijama, isessa alewe. Mana kasi kobiro, apalagi narekko jatuh li ijama. Itu tadi saya ingatkan, ye nengka deceng tajama, aja tabanggakangi decetta. Makkeda to rioloe, hussuammu di linromu makkadaro tumu dega musoroseng. Aga nero, tau simata banggakangi decenna. Itu saya ingatkan kepada kita, iko makanja isampajangi, ifasisumpungi kanjana sampajangi siba ampewe. Apa itu ko makessing ibadai, ampewe mapannessa. Ampewe mapannessa. Aja lalo nairita, mabbusa timui massikkiri, tapi mappareppe to arona teko to mannenna. Pangka to tu tau, wae dene fasakna-sakna ko mannenna, deh, tabakka roi kongko napa. Nah, ko iritai, itu saya bilang kemarin, saya biasa sampaikan makkadaka, yekko bacami tandalka ko to massempajang, yekko 50 ki taung masekke, 50 taung umurutta masekke, memang ni umuru 15 taung, lettuki 90 taung massempajang, masekke terruki. Yekko bacana mi yattuangi, makanya la sempajang ka faringerang. Maknana faringerangi nasa to panritae, yekko maccano pasilengi ijae decengi, maringerano to senna. Meskipun di luar salat, seperti itu. Makanya kaya sejenne telluka. Aya sejenne telluka, sininna yekko igessa maneng yero ri watakkaleta, ifasisumpungi mannia pigau deceng. De tu nigessa balli mai. Tanna fodo e puang limakku anu makanja tuli nagessa. Itu asa jenne telluka. Majjenne ma, mattalimommuki anu makanja nafotimui. Majjuru mataki makkuto, we puang kasi tanna fodo iya matakku, bissero mate anu makanja tuli naita. Pa iya matai bahaya, nafaham maneng kekuranganna tai, nappa denissa kekuranganna alena. Nah, ibissa doccile, apa maderri doccile anu salami nafoji. Yekko dandu, namo siaga tana, mellato matanna. Tapi ko carama, nappa 15 menit, cakkaruduni. Te doccile. Nangka je wito na tuli cakkaruddu ke, de mi melo jello taunna. Anu, panrasaku pole Sengkang dikku bela lettu mak mito cakkaruddu. Itu gessa maneng ero. Itu ko to majjenne aja to mappari-pari. Kata wito to majjenne mappari-pari, bahkan mabbahas galung, magani galungnge naseng. Pura nago masak, aga je makanja racun mak. Aja na majjenne camme bawang. La haula wala quwata. Itu biasa jenne taluka. Engka to tu yaseng aga dua temmassara. Agi ro dua temmassara, de nengka to massara sibawa Puang Allah Taala. Yaseng cukuki mabela temu goreng, macawe temu bici. Na macawe ladde Puang ri alemu, idi mi maderi mabela ku Puang Allah Taala. Aga tellu temmallaiseng, kedo, gau, sibawa ati. Iman huwa tasdiq bil qalbi wa iqrar bil lisani wa amalu bil arkan. Nattekengi lina, napattongengi ati, napegau lanro ale. Sisumpu pero tellu na yasani tellu temmallaiseng. Iya nengka to makkada mateppakka, na de na mateppa atinna, tania to mateppa asenna. Harus sisumpu sibawa kedo. Sibawa gau. Insya Allah engka pasti matu wettu ni sambungi. Tana podo to pada sehat-sehat, to pada majjappa maneng. Insya Allah almarhumah husnul khatimah, insya Allah. Amin. Tana podo anakna, anakna ya maneng, appona keluarga besarna, siama amaki, siharga-hargaiki, silessureng, tarasakan itu. Maga ko degaga tomatoa, weh, liwa rejji ko degaga tomatoa. Makanya degaga wedding siama ame massifa pada tomatoa, sangadinna idi massilessureng. Tega kakata kaminang macua, mana kakak kita yang tertua? Mana? Mana kakaknya yang tertua? Ale. Alena tu fassuli tomatoa, di? Alena fassuli tomatoa. Weh, liwa rejji ko degaga tomatoa silessureng. Alena fassabagi tomatoa, idi anrinna ya maneng, engkalingaki ada. Ya, satu dua kata waktu orang tua hidup, pasti engka nasihatna untuk idi. Tapi semua pasti orang tua sama nasihatnya ke anaknya. Aja lalo nak mallupai anrimu, appideceng ko kakamu. Siama ama ko massilessu. Itu siang malam itu dinasihati kita. Jadi itu saya ingatkan, wedding ammani buat orang tua kita bangga di sana. Weh, anakku kasi, detto gaga tungkai, detto ka gaga rawai, simase-mase matui monri. Makanya maaf nah, maaf, maaf ya. Kamana kasi engka waramparang nasalengaki cedde tomatoa, fakessingi bagena. Hah, fakessingi wa ahli warista, aja kasi sala-sala gara-gara mana. Nah, aja melo dampakka, de tu gato nadecengi mana. Eh? Nigi-nigi to macecce ko mana, ita toni atau tungenna, de nulle madecengi tu. Maparingerranga, kamma nengka, fa biasa toje tu engka macecce taccedde. Engka mangoa, tanya si silessurengnge. Benena si, benena si anrie, lakkaina kakai. Fa biasa toje tu ifai ti maccucu, ifa. Mappakotoro ifai ko Balanda, Balanda mi waseng. De tu napa? Ti maccucu, mana kaje cedde mitawamu neko macua. Mana kaje neko rawa emma biasa, mana ka, mana ka, aja, aja, aja. Aja, anu, mohon maaf ya. Makasih tu ko tetti pusetta ya nyameng-nyameng. Makanja ko perjuangatta inikmati. Yang jelasnya jangan lihat jumlahnya, tapi di dalamnya ada keberkahan. Itu yang mendatangkan kemuliaan. Ilo doaki, ilo doaki, ilo doaki. Insya Allah napitaiki deceng Puang Allah Taala, alebbireng lino, alebbireng akhirat. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha. E Puang, taterima decenna almarhumah Puang. Tafaliccu-liccungi amala'na Puang, taddampengi metassalanna. E Puang, tafancajingengi beliau lise suruga. Sibawa maneng to mateppe'e, sibawa maneng to furiota. E Puang, tafasiama amai anakna ya maneng. Tennapodo siharga-hargaiwi wija-wijanna iya maneng. E Puang, tennapodo wai susu yang kettama ri anakna iya maneng, mancaji saba nassabari tuli sisappai massilessureng. Tuli sinennengiwi massilessureng. Sijaga-jagaiwi massilessureng. E Puang, engkaki maye makkai lima mapaccinna atatta makkukkue. Tafanonno alebbirengnge ri newanui Puang. To mapparenta sibawa to ifarenta. Tomatoa fadanna tomatoa. Anak fada anak. Tennapodo simata siharga-hargaiwi ri decengnge Puang. Idi miki sompa Puang, idi tomi onri marillau. Alengngi asagenakeng sininna to leppangengnge Puang. Alengngi abbarakkakeng dalle sininna to leppangengnge Puang. E Puang, sukseskangngi sininna jama-jamanna. Anrengngi alengngi asagenangeng barakkuammengngi natulungngi agamata Puang renni onrong. E Puang, tafalesungengnga silessurekku iya mabbokoe. Tafasadarkangnga Silessurekku, iya mabela mofa ri decengnge. Degaga mappatabbale sangadinna idi, Puang. Enrengnge, e Puang, tafannannungekka atikku iya engkae namattette ri decengnge. Aja tafakabiling-pilingka, Puang. Aja nenrekika afujingeng riale. Aja nenrekika abangkakeng asombongeng. Iya weddingnge pasapuri falekka dega usuroseng ku ahera. E Puang, pancajingeng manekka anakku anak mattuju. Sukses. Enrengnge, e Puang, pole ammi mate-mateku baja sangadie. Utitipkan anakku ku idi. Pole ammani limbakku ri maje baja sangadie. Utitipkan anakku ku idi. Ero iya Puang siagami kasi fakkulleakku mattungka. Defa nacau ifattungkata Puang lao ri sininna atatta. La haula wala quwwata illa billah. Degaga elo ulleku Puang, elo ulleta maneng. Barakkaki ka atuo-tuongekku Puang, palampeka ka sunge nendo amboku. Pajjappangekka tomatoakku. Enrengnge tomatoakku limbangnge ri majeng. Tatarimangekka decenna, paliccu-liccungekka amala'na. Makkutoparo lakkaikku, indo anakku, alengngi ajjappangeng adisi-disingeng. Insya Allah, ko ka lino sibawa, mamagi-magi tafasibawa tokka matu ri surgata. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taddampengekka maraja, ka manengka bicaraku tassala. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.